Suksma bang gelah. Semeng lamun jani prasida Paman misinin sapatitah. Manut tekéning panumayan gelah. Ri tepengané jani mula gelah ngadaang pasamuanan. Kéwala kéné, Paman. Satondén yén gelah ngraosang unteng kayun gelah. Nah, tegarang Paman matur kapining gelah. Men kénkén, Paman? Apaké ada pakrimik para panjak di wewidangan Pamané, Paman? Inggih, Beli Agung. Durus Beli ngruntuhang wacana. Mangda titiang salah satu sini. Ya. Suksma Beli. Paman. Rumasa gargita paukudan gelah né jani. Yén sing Paman ngabih linggih gelah dadi praratu dini di Puri Segara Batu, sing prasida para panjak sami trepti cara jani. Nah, né jani, pang sing men Paman tan rukep pining unteng kayun. Paman ké suba tau, kéto masih adi. Gelah suba madan lingsir. Sayan lingsir, sayan pikun nyén gelah. Yén nargamayang gelah. Luyaning Sang Mredangga, sumurup ring mandalaning buana. Kadi rasa sing prasida gelah makatrusa nyéngcéngang jagat Puri Segara Batu. Né mapan ada I Cening Bagus, pianak gelah sayang, Radén Darma Purusa. Mula ia Cening Bagus né mula patut ngentosin linggih gelah nyéngcéngang Puri Segara Batu. Patut dadi tewetangan. Sira malih Prabu Agung. Ida Déwa Agung Putra Prabu Pangeran ring. Inggih, sampura titiang Ratu Beli Agung. Wantah patut pisan kadi atur dari Paman Patih Satyawa. Sakéwanten, yén kamanah antuk titiang, sadurung yén I Cening Bagus prasida puput nglarang suaran maning aguran-guran. Taler durung kadampingin antuk Ardhanaréswari. Pastika durung kapatutang ngentosin linggih kaprabuan Ratu Beli Agung ring puri. Adi Ayu Déwa. Kéto masih Paman. Apa né raosang Paman Déwa mula beneh. Swadarmaning Sang Praratu Puri Segara Batu. Yén sing ngelah bekel, bakal karonan jenana wiji. Kéto masih kadampingin ban Ardhanaréswari, mula sing kapatutan. Nah, Paman, mara gelah inget. Yén sing pelit ban gelah. Nah, ditu di tengah alas Kasiapa ada madan pasraman Telaga Waja. Di pasraman totonan wénten Sang Praga Wiki, mapuspata Ida Kusuma. Né rasayang gelah pang prasida Cening Bagus nglarang brahmacariya asrama. Nunas saja kapining Ida I Dukuh, Paman. Yén kéto kénkén, Paman? Paman, kéto masih. Né jani, pasamuan tenan suba madan. Né jani jalan ngiring gelah. Paman. Adi, jalan ring gelah makurian. Lautang Paman, gelah makurian, Paman. Baik. Rahaja tel wecanan Ida Déwa Agung. Pang prasida ja Ida Déwa Agung Putra untuk sing kaprabuan nanging sadurung né mangda Ida Déwa Agung Putra mataki-taki nyéwaka guna widya maguru sastra. Sadurung ngamel jagat riki ngentosin kaprabuan. Ajin. Mapan jani déwék tundén. Paling melah ngiring Déwa Agung Putra jani ngénggal setengah. Kadi rasa liang, rai depan Ida Pamujati. Ngiringan Ida ngajar. Ih, nak nguda né, Madé? Dadi gegéson Madé ngokin tiang buka jani. Mai mangda kaken Mbok, Madé. Kéné, Mbok. Pang sing Mbok duké ngajak tiang. Né jani jalan belakang sini, iya, Mbok. Tuah saja pesan to, Madé. Nah, né paling melah. Jalan sini pancing ini, Bang. Jalan, Bang. Dadi pranagati Déwa ajak dadua nangkilin makadi bapa buka jani. Nang tegarang bangunang Déwi ké. Apang prasida bapa mapitutur sapining i déwa, nang bangunan cening ajak. Disubané bapa ngeton i déwa ajak dadua. Dadi mawuwuh-wuwuh keneh bapané jani. Gargita manah i déwa ngeton sunu buka dadua. Suba madan kelik. Inggih, Bapa. Men-men cening ajak dadua. Mapan buin mani semeng bapa apang ada sekar. Anggon bapa nyurya séwana. Né jani. Pang da nyening ngalang tengai. Mapan suba Sang Hyang Mredangga suba mapan. Mula utang i déwa ketamat, alihang bunga sakéwala masih dan don pucuk yang telung bidang, anggon bapa nyurya séwana, né mani semeng né. Inggih, Bapa. Yéning asapunika pangarsan Bapa, titiang wantah sering. Inggih, Bapa. Titiang taler asapunika. Lan surut-surut titiang, titiang nunas ajah. Nah, sing pocol bapa nyén ngardi buka i déwa ajak dadua. Satia tekéning Guru Kakung, prasida i déwa ngisinin keneh bapané. Nah, mu i déwa majalan ajak dadua, tamah aliang bapa gumanti anggon bapa ngaskarané. Lautang, lautang. Bapa nyantosang di padukuhan. Inggih, Bapa. Nah, lautang i déwa majalan. Jalan lautang. Om Swastiastu. Méméh Déwa Ratu Agung, ciut padet pesan penduduk ini. Apa kata? Makejang putih-putih, dua udang putih. Mula kéto laku kramaning anak ratu Hindu sing kéto. Méh Déwa Ratu Agung. Kadi rasa yang pesan saja. Piriban déwék lamun jani. Ri sesuka déwék mamarekan di Segara Mati. Ngiringan Ida Putra Raden Darma Kusuma méh. Ida dana kapining para panjak. Kita masih para panjak. Subakti kapining Ida Anak Agung. Yén buat kaluihan puri dini, sing ada nyaning pada. Apa buin cara jani? Zaman perubahan. Makejang jalan-jalan. Ané ada di pelosok. Kejang baru melengis. Sing ada got makejang pada mesender. Eh, né ngujang déwék ngemel-mel puri dia. Né ngelah nyamu tugelan. Ané madani manis. Sing sajan minuti suarané dadi parekan. Yén iya ajak tagih ngintip kunan timpal dogén. Yén iya bangun lipat jendéla mara nomor 1. Ia ajak tangkil kliat, kliut. Eh, usai bang jadi ni. Eh, tahu, tahu, tahu. Dia berangkat kliat, kliut, sama dangap-dangap, bangkan sirian. Eh, uling bumi, uling lain-lain cai. Dija ci mengkeb? To, Beli. Di dija? Di duri, Beli. Di duri. Mantul. Di duri yang terang tinggal ci mengkeb to? Oh, usah ngintip janda né tadi. Béh. Ada janda kali di Jepang, né. Bani ci kena janda, bani. Si. Ngujang ci ngintip? Ngintip-ngintip benar. Né kéweh ajak jelema ngomong. Men, Beli ngan kéné uyut uling tuni dini, Bak, pedih. Sija pedih Beli, mulet basang atuh ninggalin cai. Adi bisa, Beli? Ngudiang ci sing nyaman gitu ya. Ajak tangkil ci kata nguri-nguri dogén. Kéné, Beli, busan kan. Busan ngajeng. Busan ngajeng. Begitu. Panitia mana sih gitu? Oh. Membeli sing banget ya. Bijak, tenang deh. Oke, tenang. Oh, paman, Beli. Nah, terus, terus. Begitu. Begitu kéngkén? Melahang sing ngomong begitu, begitu. Ini bunga jepun bocil ngelabuk lah. Ini tuh, jadi kan, itu yang tuh belum bisa beli orang. Ini orang ya? Beli. Sempat ada ngalih cai. Oh, nabung beli ya. Eh, main, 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 main. Beli ngajak saya sih gitu. Oh, beli. Lagi parekan ini. Benar. Ngiringan dua putra. Benar. Apa masih ini? Masih raga ini. Ini jalan. Meliang-liang. Usah orang sebuat jadi liang-liang. Usah sebut jadi liang-liang, jangan tong misi masih tresnani raga seperti ini di parekan. Ini jadi gua Aduh, né hadiah né. Aduh, hadiah né kéngkén sih jang ngomong. Beli tuh, sisi malu. Benar. Beli dia. Benar dia. Bening jadi. Bening. Ya bisa bening. Sing bisa tuh beli. Beli né bening. Né kéweh ajak jelema cuman parkok apa né. Nah, itu bisa jadi. Sing masih. Eh, mati ai banci bangkat. Bukan yang sing bisa, ngejar sing bisa. Meledak lu bisa sing itu. Oh. Nah, sing kénan kadén. Pang sekala iraga dadi parekan hibur. Pang sekala nah tuh beli ngayah. Ini dengan Cina kita nawang. Raja Tumpal. Oke. Belingan Cina raja, yang rezeki malu raja timpal jengkeh, pelit. Oh, gitu, beli. Paku. Paku tuh saya apa gitu? Ini, kamu paku di bangkung lubang. Oh. Duh, kéweh-kéweh si oleh paku, main di telepon. Nang itu ada menang kau. Apa menang aja, menang aja, menang aja. Cara paling, cara paling. Di panggung-panggung tuh nih kali. Tahu mau di dini mau paku itu. Oh, itu panggung tuh nih. Oh. Nah, datang ibu. Wonten tincang mancainé mau. Wih, mau. Wonten tincang not manci setadoda. Benda kike. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Tepang ya suba kéto nuting jaman. Nuting jaman. Abang tusing mauyutan. Mari bung rebut kembali. Ini malah dia mau brengsek. Masa mari bung rebut kembali? Yén jaja malah rebut. Déwa, salah ini. Nah, cara mending deh. Nah, begini dulu, Cai. Pilih apa nih? Titiang imane. Miwah lalah manyareng. Mangiringan. Anaké Agung. Darma Puja Watanya. Ih, dadong rupa. Adi kemo lakon. Bisa jual. Ih, yang iman. Ih, dadong rupa. Yang ngerti baju. Eh, ini putra sih gitu. Gitu, putra ini. Nah, nanti, ini Bang sing ngaleng kasih. Nah, nah. Ah, Ratu Déwa Agung Putra. Lagi ngelendang lugu jangan itu aku. Puniki tiang lalah karni manis. Sampun nyantet sira kadi medalangan kalau memang lurus kalau bocok kepada aku. Paman Lalah, lawaning Paman Manik. Suksma menjelang. Ring semangsané mangkin, Paman prasida tangkil napakang sila dini di ajeng gelahé, Paman. Kéwala, yén dadi gelah pangidih, duh sanget nyén Paman ngajum ukudan gelah buku jani. Jelé kelawaning melah, aget kelawaning lacur. Nak mula Paman nyén ajak gelah ngelahang nyén Paman. Yén setata Paman ngajum gelah buku jani, luya kadi Paman ngayunang gelah ditu di bun galing-galingé. Yén suba waneng ban Paman, sinah gelah lakar malebuh nanan sangsara nyén Paman. Nah, Paman Lalah, lawan Paman Lalah. Né ané latihan gelah. Boya ja pangajum, né utama baktin Pamané, marep kapining gelah. Kita masih kapining jagat Segara Madu, Paman. Nah, Paman Lalah, lawaning Paman Manik. Mai tegalang baktin gelah, Paman. Mai ja malu, Paman. Paman. Né mapan gelah gongsul, kita saja kene. Né jani, jalani dengan gelah saja. Turun ya, Tuhan. Payun palungguh saja kene mangkin. Lagi pancang, tangkis. Benar saja, Paman. Yang melibat yang ingat. Ayo, lautan, Paman. Om Swastiastu, Aji Agung, kénten taler Ibu Agung. Dados pranugata Aji nagih lapas tiang titiang. Duaning wénten syarat ring titiang. Inggih, durus Aji, durus lampungkan. Mangda tiang sakantu ning Aji Agung. Cening bagus pisan, Dewa. Makelo suba cening kuaran mangkin ibuné. Jani, lautang mangkin ibuné. Sing krasa ban aji ngemban laki muka. Né jani suba I Déwa mayuda plek ketus tiba. Suba madén truna, suba madén plek né jani. Mapan ada piteket ajiné jani suba kapining raga. Lamahan jani Déwa mireng. Cening ké suba tau. Aji kéto pasti ibu. Suba maraga. Kadi rasa sing prasida. Maka terus ngeling singgasana puri Segara Batu. Né arepang aji, pang prasida I Déwa ngelingirin singgasana puri Segara Batu. Dadi praratu nyéngcéngang jagat puri Segara Batu. Kéwala. Satondén yén cening ngelingirin singgasana puri, patut cening nglarang prabu karya. Sing kéto. Ayo, Ibu Agung. Kénten kala. Yén asapunika sajan aji sareng Ibu Agung. Inggih, titiang wantah sairing aji. Cening, bagus itu. Pang sing nyelida wawangan. Mau ditu laki né madén alas Kasyapa. Di alas Kasyapa totonan ada pasraman pelajaran. Di pasraman totonan wénten Sang Mraga Wiku mapustaka. Ida duka semu. Né arepang aji prasida nyani Déwa. Nunas saja, mataki-taki aguron. Tapi ning ida itu. Yén suba madan cening paripurna. Pang prasida cening ngelah bekel. Ngelah cinana mitra. Anggén ngamel jagat puri Segara Batu. Inggih. Yéning asapunika, titiang wantah sairing. Mangda titiang sami kaucap angkatang. Sing bagus, Déwa. Melah-melah, Déwa. Ibu-ibu yang tan surut-surut ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Mangdané prasida cening nemu ané madan rahayu. Yen prasida cening pangantah ya. Titiang wantah pamit. Paman Lalap, kelawanin Paman Lalap. Tugtugan pesan baktin Paman kapining Puri Segara Mati. Iringan pianak gelah, Paman. Sampunang kalungut buyung. Bagian semua tugas kalungut buyung. Jangan begitu. Paman Lalap. Nanti kalau betul. Ini aja lah, ada ibu kalau ada. Iya, Paman Lalap, Paman Lalap. Kéwala, reh jalan-jalan, kairing bersama. Bersama kamu, sinah luar negara. Jadi, dan, yang dalam satu itu, yang kalau ada kuning, oke, nah, ya. Semoga berahmat. Ya, jadi, jangan lupa, Mama. Minum aja deh. Iring bersama aja dulu. Saya bakti pisan, Déwa Agung. Ini kita ngiring malih lantur lagi, Déwa Agung. Lantur, Paman. Ini titiang, titiang apa titiang? Sasingaran melahang natas cantika asihan alas tetenan, Paman. Kadi rasa angos gelah ningalin alas tetenan, Paman. Saya bakti pisan, Déwa. Titiang dalam sapunika, Déwa Agung. Sat maka bapa gue balik ke Kita tahu jalan ni. Kita ini magelaran, Déwa Agung. Kita betul. Kita mau Kita wiréh cukup ya, ya. Kadi rasa lesu ya rasanya. Kita masih Paman aja dulu. Né jani, jalan ya, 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 ya. Paman sendiri. Bagong. Kayun Pandawa, siapa Pandawa? Karena mangkin jagi bacang ya, meliang-liang kita ring sengoan. Banyak satu itu, Paman. Bang yang kijang-kijang aja nyanyi, Bagong. Hanya itu, Paman. Nah, yang aksi dulu, dulu. Niku wénten aksi dulu. Eh, jangan, jangan, coba, ada, ada, sini, jangan, coba. Ulang, ulang, ulang. Tajam, Bli, atau gede, Bli. Paman. Nanti kalau ulang, lah, tajam, Paman. Suara itu bisa aku, gitu, udah, Paman. Caya waktu bisa menaking kadi atur Palungguh Cokor Déwa. Rasa dulu. Dengan herang lah, Paman. Ningalin solah ke desa solah. Ayo, waktu bisa nopo. Dot pisan gelang itu desa solah, Paman. Nanti, ini sudah masuk ke desa. Dan gelang. Bapak, ini dengan kayu. Bapak, ngiring malih kawané. Eh, Ibu Kedis. Gelah singgah sekian Ibu, singgungan Ibu lakar. Jani mau mati Ibu. Ayo, Paman. tiang. Tuah saja, Mbok. Kéto maksud tiang. Anggon nglakonang kalurusan gunané. Nah, mati. Tuah saja, Mbok. Kéto maksud tiang. Anggon nglakonang kalurusan tamané. Nah, Mas. Setondén ngalih bunga. Inget ya, tekén betul di bapa. Iya, Mbok. Unduk aku. Mai malu. Kamu. Alian nengah. Kak, Kak. Kak, Alian. Yang penting ijah. Alian, Kak. Wantah Tri Sidakala. Tri Mati. Sida Mati Rahayu. Lantaran ento ané ngilangan. Tri Sidakala. Tetemu ané ngilangan rahayu. Dini di jagat. Alian nengah. Kak, nengah, Kak. Napi sumeténé niku? Nah, mati. Sané kapertama mati, tuah praya. Saé pitama upami ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, luiring pamrajan, pura-pura, apasida rasa bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sané kaping kalih mati, tuah pawon, pai ketaman sami pada manusa. Iraga di jagat, apa bisa ada? Tusing makerap, macongkak pada sesamané mati. Yan. Wéh. Ané kaping tiga, napi? Alian Kak, nang dijo. Kak. Wah. Sané kaping tiga mati, nénten jalan, wantah palemahan. Pai ketaman sami ring buana sané ngadakang bagus. Bunga-bunga, kayu-kayu, kadururin seperti apang ada yang ketamaran, apang kata. Tuah saja, Mbok, yén sing lian, Mbok, yang kuara nawang. Nah, Mas, ané jani, jalan, jalan, jalan. Men kénkén mati, liunan ngalih bunga, mara abedik uli, Mbok, ngalih malu kena bedik. Nah, mati, ané jani, jalan, jalan, jalan. Eh, adi ada anak cekel dengan anak. Ada yang tinggal, eh. Ané danginan, ané juga ada né dado, ada pun dadi anak. Kau di sini kan cara gangsing. Ané kelihan. Cara pénjol. Oh, itu. Itu buntek, buntek, buntek. Tuh, buntek di mana jero gangsu. Eh, mémé, ora aku. Ada pemain nyanyi, bukan anak ini. Kalau cekak aja baca ya. Nah, ini kan itu. Ini kan ngomong. Engké. Gedé. Gedé. Oh, ada panas satu dua gong tuh. Gedé. Anak orang ini kan. Cén, cén lenguh-lenguh, gedé salahan. Sing ngabuk gedé tuh. Itu gedé satu tuh. Di belakangnya yang tendang. Mungkin datang gedé satu gedé. Mana guru? Eh, baik. Lagi bimbingan baru mesti gedé sih ya. Lihat burungku penuh dengan bulu. Kadang-kadang layu, kadang-kadang ragu. Setiap hari kusiram selalu. Lihat burungku, kubawa Kadén ja bagus gendingané. Yén bagi cang bagus, sawit bagi gangsing sing tawang. Sing, sing. Oh, yén gendingan marep, oh, kalau gawe gedé. Yén terus dua, yén celepan. Eh, sing dadi anak ragu-ragu, yén pesuan, pesuan. Yén celepan, celepan. Duh, kéwa, kéwa. Jaman jani, sada jaman kebang. Per. Eh, ini orang bodoh. Iya, dia bodoh, Gusti lebih bodoh. Jero né bodoh. Yang lebih bodoh. Men puisi sadar. Sadar. Bah, bodoh sih. Bodoh, bodoh. Eh. Tuh. Bani-bani orang bodoh. Dia nak bodoh, manyap kan ke? Hah? Nah, kau beli, beli, beli. Kau, kau. Yén cai ada bidang perkosa nomor satu. Jangan apa beli? Eh, jadi tak datang ke situ. Yang lah. Yén jero ané ngabuh, jero ané ngelah, yén tiang ané ngabuh, tiang ané ngelah. Eh, ilmu brengsek. Habis itu cara lagi gede. Halus. Beli yang lagi. Jani beli, oyong cai. Ah, oyong cai. Ya, dong nasi cirem barang. Nak mula. Tuh, ya. Oh, nak itu, nak. Ya, lanjut nih, lanjut. Siragen mamitan titiang dewan anak siki sareng kalih. Dados kalau Dewa maksud. Ditu manusa. Ini sono kedis, kampung dalem baru ada. Ayo, aku kedis. Jangan jero, jangan. Eh, ya, nah, lu sing dadi ngabuk kedis. Sing dadi ngabuk kedis, nah, lu cocok. Ya, nah, lu ngabuk kedis, ya, nah, nih, cocok. Cocok, anu. Apa nih, cocok sih? Anu, ada nyekel-nyekel apaan cocok? Bani cocok susu bani. Oh, sangka dong ngabuk kedis. Ngabuk kedis, tiang-tiang lah. Tiang ané Makassar. Nah, tiang ané mana? Mencen panah beli. Aji alus baju sing bang, anak tiang ngabuk kedis. Nah, tiang mana? Mencen panah niko. Weh. Loh. Bakso, beli bakso. Jadi bakso pada kita nanti. Anak tiang mana ya? Nah, tiang ané Makassar. Yén kéné unduk sing to. Coba keting langsung ke manusia mesti timbang. Ring satu-satunya jalan, perkosa. Cai né merkosa. Mapan ci cenikan beli bunduk, cai merkosa. Itu kan aku, Bo. Ngomong-ngomong, tadi udah ngomong. Bang Simang, harus, Pak. Eh, liu gati sidem ditu. Liu, liu sidem. Kéné cara ngancai sidem. Cara ngancai né. Bener. Lagu ngampura, lagu, lagu, lagu. Ini, Paman. Inggih, daging kawegang titiang jero anak lanang. Sadéréng titiang matur, aksi sembah baktin titiang, Om Swastiastu. Santi, santi, santi. Santi, santi, Om. Paman, sing dadi kéto, Om Swastiastu, napi nggih, sing dadi ampura, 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 ampura. Mula mangkin titiang mataken, sanggupi rahagan jeroné, dados wénten iriki ring petamanan titiang. Jero anak lanang makudang. Jero anak istri makudang. Pang sing jero tadi, gelah sané wasta Radén Darma Purusa, wit saking Puri Segara Maju. Niki parekan gelah Paman Lalah lawaning Paman Lalah. Ya, Paman Fabio, titiang. Ya, Paman Fabio. Lalah. Ngatur jadi gelah saking kapining jero makudang. Jani nitine jaroku, sing ikut, gamlang kita cai. Sapasira ragan jeroné wénten riki ring tamanan. Ampura ping banget titiang Ratu Déwa Agung. Inggih, kaiwangan titiang sané wau. Riantukan titiang nénten uning ring kawéntenan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang nénten tios wantah panyeroan Palungguh Cokor I Déwa. Titiang mawasta Luh Puspa. Niki ajin tiang, titiang Madé Sekar, Ratu Déwa Agung. Pun uninga, ci uninga. Né dauhan Luh Duko. So, né danginé Luh Sekar. Oh, Luh Duko. Om Puspa Danta Irama Song. Om Duko, dia masuk kau sebut Om Puspa Danta Irama Song. Oh. Coba aku lupa, Om. Luh Puspa I Déwa. Né suba né latihan lah. Tetujon gelah, sing jelek wantah ngulati keselamatan raga. Nglarang brahmacariya asrama, kapining Ida Nanda. Sané mangkin, terus iringan gelah tangkil saking Ngawi. Inggih, Ratu Déwa. Yéning asapunika, ngiring tangkilin Bapak. Inggih, terus. Inggih, daging nawegang titiang matur. Titiang sampun nyantos penabaken. Kan medal Bapak. Dadi makelo suba rasa bakti Déwa Puspaka. Suba tengai Déwa mara. Men kénkén maan Déwa alih-alihan. Inggih, Bapa. Titiang Ulung sekar Déwané. Sing nyén bapa dadi lantas anggon bapa piranti nyuda séwana. Nggih. Né ada anak lanang aja ledap lali Déwa ngapa bunguh né. Jantan bapa. Né, mené cening né dadua né. Menda ané ngadep totonan. Niki wantah Ida Déwa Agung Putra Radén Darma Purusa, wit saking Puri Segara Maju Batu. Ida Déwa Agung Semara Putra mawit saking Segara Madu. Tuah saja pesan. Suba ya maraga duur Déwa. Nah, cening lalah kelawaning manis sing parekan Ida. Nah, yén kéto nya pang da nyén bapa pramada tetep kapining Déwa. Mau sing isi kopi malu ke pondok, sing ajak ke pondok gitu. Namo lautang, lautang. Cening, pianak bapa. Tan surut-surut melakang ragané Déwa ning ngaba raga. Yén nirga Déwa Agung cilaka. Gumanti teka mai ka pasraman bapa, men apa artane Ida? Nawegang titiang Ratu Déwa Agung Palungguh Cokor. Titiang wantah parekan Cokor I Déwa. Menapi wénten raris awanan rauh ka pasraman bapa. Ayo, kita udah bicara. Tetujon tiang wantah nunas aguron-guron, tapi nih paling. Riwekah disampun titiang ngentos linggih prabon titiang. Mangda titiang paripurna bapa. Gargita manah bapa ritatkala.